Maria kamsham ai zawn, kamsham nna Karai Kasang hpe mai sa ngu nna tsun u. Wa sara byin 44 gaw, nu Maria zawn kamsham na matu, Hkristu hpe anhte a prat hta hkap tau la na matu, December 8 ya, bat 1 ya shani, nu Maria a npawt mara n kap ai na-um nasin poi shani, Angelus mungga hta kamsham ai hpung masha ni hpe saw shaga dat nga ai. Wa sara byin gaw kamsham ai hpung masha ni hpe chyoi pra ai nu Maria zawn Karai Kasang hpe kamsham na matu n-gun jaw ai. Sasana magam bungli hpe myit galu kaba ai hte shabang tsawra myit hte daw jau na matu, Madu anhte hpe shaga la ai lam hpe tsun dan lai wa ai. Immaculate Conception ngu ai nu Maria a mara n kap ai na-um nasin byin wa ai lam. Nu Maria hpe na-um nasin byin ai aten kaw nna, yubak mara kaw na makawp maga ya ai hpe nawku hpung gaw shakawn shagrau ai hte galaw ai poi rai nga ai. Nu Maria a Yes ngu ai ga si, Karai Kasang a masing hta nu Maria a mai sa ngu ai shi hpe jaw ya ai chyeju hpe hkap la ai lam gaw, yawng a matu kasi ningli tai wa ai lam hpe wa sara byin ahkyak shatai tsun da nga ai. Shi gaw kamsham ai hpung masha ni hpe akyu hpyi ai hte tsawra myit hte daw jau ai amu ni hku nna, shani shagu Karai Kasang hpe mai sa ngu na matu n-gun jaw ai. Hkristu hpe sara shagu hta chye chyang hkap tau la na matu ahkang jaw ra ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa hte anhte a freedom. Karai Kasang gaw nu Maria hpe jaw ya ai chyeju roi ai kumhpa kaba ni hpe jaw ya ai rai tim, dai ni hpe hkap la na matu freedom jaw da ai lam hpe wa sara byin ni yu madi madun dan nga ai. Nu Maria a freedom wang lu wang lang hkap la ai lam gaw, chyeju hkam la na matu lam hpaw ya ai lam rai nga ai. Kashin kamun a ahkyak ai lam. Nu Maria na-um nasin byin wa ai lamik kumla gaw, kamsham ai nawku hpung masha ni a matu kashin kamun sakramentu hta ningnan bai byin wa ai lam rai nna, dai kaw anhte gaw shawng nnan na yubak mara kaw na jasan jaseng hkrum nna, Karai Kasang a kashu kasha majing tai wa ai lam hpe wa sara byin tsun da nga ai. Kashin kamun hkam la ai gaw, Yesu hpe anhte a hkumhkrang hta nga shangun nna, nawku hpung a sasana magam hta shanglawm galaw na ahkaw ahkang hpe jaw da ai lam rai nga ai. Wa sara byin gaw shana maga de Roma mare na Spanish Steps Piazza de Spagna nu Maria sumla hpe hkungga jaw na lam, kamsham ai hpung masha ni hpe saw shaga let, shi a mungga hpe hpungdim dat da nga ai.